Ibikorwa rusangi vyo kubaka ikibuga mpuzamakungu c'umupira w'amaguru Stade Intwari kiri mu gisagara ca Bujumbura kuri uno wa 15 ndamukiza umwaka w'2023 n'imvukira zo mu gisagara ca Bujumbura zihurikiye mu ishirahamwe ANMO FDC mu byo zijejwe harimwo umutekano, Association d'entraide des natifs de la mairie de Bujumbura œuvrant dans les forces de défense et de la sécurité mu rurimi rw'igifaransa bavyitabiriye. Abo rero bakaba bagizwe n'abari mu rwego rw'abasirikare n'abapolisi bavuka mu gisagara ca Bujumbura bakorera mu ntara zitandukanye. Colonel de Police Nibigira Olivier mu ijambo ryiwe akavuga ko baje kugira bateze imbere igihugu cabibarutse, aho akavuga ko bataje imbokoboko adasize inyuma imifuko y'isima y'amafaranga arenza 3,700,000 mu mafaranga y'amarundi baje bitwaje. Ibikorwa mu kuvyitabira ni ukwifatanya ubwa mbere n'abandi bene gihugu, nk'uko ari n'akamo leta idutera ko gushigikira ibikorwa by'iterambere. Natwe rero ntitwateza gufata iya nyuma, ahubwo twateza kuba akarorero, ari nacyo gituma mubona twaje ubugira kandi kwifatanya n'abene gisagara kugira ngo duterere ibikorwa natwe kuri iki kibuga c'iwacu ca Stade Intwari. Uyu munsi ntitwaje imbokoboko, twaje twitwaje na twebwe agakemanyi ko guterera ibi bikorwa mubona ari ivy'iteka. Ni ukuvuga rero nk'ishirahamwe ry'abavuka gisagara bakorera mu nzego z'umutekano, natwe twaje twitwaje agasima kangana n'imifuko 120. Ugiye guharura agaciro kayo, twavuga yuko byababa mu 3,600,000. Nayo Lieutenant Colonel Rusheshe Jimmy atwara ikambi y'Imuyinga, intara ya gatatu ya gisirikare, avuga ko baje muri ico gikorwa guko baravye yuko batosigara inyuma, akavuga ko n'uwuzovuka muri kazoza ico kibuga c'umupira w'amaguru kiriko kirubakwa kizomufasha. Twaramutse uyu munsi twivadikanya n'abandi kugira ngo dushigikire igikorwa ciza kiriko kibera ngaha. Musanzwe muzi ko iki gikorwa kiriko kibera ngaha ari igikorwa kidasanzwe. Natwe nk'abajejwe ntuzenya, nk'abari mu rwego rwo kwivuna abansi n'umutekano, twaravye ko tosigara inyuma dufatiye ku kamo Sebarundi yaduteye, umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, kugira ngo uwo ari we wese, abimvukira canke abakunzi b'igisagara ca Bujumbura, bashoboye guterera impunga, haba ku nguvu canke kandi kantu boba bafise. Nico gituma twaravye turirimbura, turavuga ko natwe tutosigara inyuma, turatanga ivyo dufise. Turavuga tuti kuri uno munsi rero uri hejuru, birakwiye ko twifadikanya n'abandi duterera impunga, ufise inguvu, hama nako gacumu kubumwe ko gushigikira iki gikorwa ciza kiriko kibera ngaha. Lieutenant Colonel Rusheshe Jimmy agatera akamo abandi barundi bose guterera no kwitanga kugira inyubako irangire vuba, kuko ico kibuga kizotera iteka ku gihugu no ku barundi bose muri rusangi. Akagoye novunira abandi bene wacu kuri ngabanwa iri kibera ngaha no kuvuga iki kintu ni rya mbere kuva twaruka tubona kiba. Twara kuva tukiri bato dukura twakuze tubona ibibuga, mugabo nta kibuga na kimwe twigeze turonka coshobora kwakira inkino mpuzamakungu. Uyu munsi rero Sebarundi nimba yarashimye ko iki kibuga kizokwakira inkino mpuzamakungu kiba ngaha, niteka ku banyagisagara na bene gisagara n'abakunzi b'igisagara, kuko yari gushobora no kugitwara ahandi kandi vyari gukunda. Rero niteka mu gisagara cacu ca Bujumbura, niteka no ku gihugu, kandi igihugu kizohatorera koyoka, kizohatorera koyokwe mu kwinjiza uburyo butari buke. Ku ruhande rw'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD Reverien Ndikuriyo, akaba ari nawe. Akurikirana iyubakwa ry'ikibuga Stade Intwari akavuga ko ashimishwa n'ukuntu Abarundi baguma bitanga. Dusigaje iminsi 45 ngo dutange icegeranyo cyaho tuba tugeze, muga turabona ko mu minsi 45 tuba tugeze ahashimishije, nk'uko umuhinga akurikirana ikibuga ku munsi ku munsi, ariwe umuhanuzi adasanzwe umukuru w'igihugu, ari ngaha abyemeza. Nibyo, urugendo rwabaye rurerure, hari ibyatugoye kubera iki kibanza cyari kigoye gusambura, mugabo muri iyo minsi 45 turabemereye yuko iki kibuga kizoba gisa neza, kuko ibyankenerwa bigurirwa hanze byose byararishwe, hasigaye ko babitangura kubizana, haba umusezero wo kwirukako, mugabo umusezero w'ukina w'umupira w'amaguru turacarindiriye umuhinga wa FIFA azoshika muri iyi minsi kugira ngo batubwire n'iryari bazowuzana. Twege mu byo kubaka inyubako hajya imbere mu ndwi 2 zotanga ushaka kw'intebe zizunguruka ikibuga abantu bazokwicarako, hanyuma indani tubandanya dukora, ibikoresho byose turabifise nka byose. Tukaba dushima ko muza muraduterera isima, ko nikunda kutugora iyo iheze, kugira iyindi ive Zambia canke Dar es Salaam biratwara ukwezi canke indwi 2 3. Rero duhamagarire amashirahamwe amwe yari yaraje, muga no kwiyongera se bibe kwigwa nk'iki, kandi benshi bararyohewe kuko barabonye yuko igitera imbere. Dushimire rero umwe wese mu bitanze. Ingabo z'igihugu nazo nyene sizikorera mu gisagara gusa, murashobora kubwirana n'izindi zikamanuka zigaterera agacumu k'ubumwe n'abandi benshi. Amashirahamwe ni menshi, amakaritiye ni menshi, amakomine ariho. Turashimira amakomine yose agize Uburundi yatereye 500,000,000, agiye hamwe yose batereye 500,000,000. Twarashimye, ni igikorwa ciza cashigikiwe n'Abarundi bose, tugashimira leta imaze kuduha 4 miliyardi. Akaba rero yaboneyeho n'akaryo ko kwibutsa abiyemeje intererano ariko batarayizana kuyitanga, ikibuga kirangire vuba bwangu.